Mir si frou dëst Joer eise Gaming Day hei ze lancéieren an dat fir d'alleréischt. D'Jugendkommissioun vu Schëffleng ass frou fir Iech dat haut kënnen ze presentéieren mat deene sämtlechen Acteuren déi mer dann och engagéiert hei hunn an mir hoffen dann, datt mer e grousse Succès hei op eisem Game Day haut kréien. Virun 3 Joer wollte mer et maachen, wéint Covid hu mer natierlech missen alles ofsoen, awer haut si mer richteg déck a Form an ech hunn hei bei mer de Joé, deen am Fong e bësse responsabel ass an déi Leit och richteg kennt an dee wierklech an deem Game Day do mat dran ass a mär hoffen, datt mär duerch heen dann och wierklech dee grousse Succès hei kënne kréien an hee wäert dat och mat ganz sengem Gewëssen maachen. Ech géif him dann de Mikro gi well hee weess méi ze zielen hei iwwer déi Saachen als wéi ech. Vill Spaass op jiddwer Fall gewënscht vun eiser Säit, der Jugendkommissioun hei vu Schëffleng. Jo, merci, dass mer hei invitéiert gi sinn als LESF, Lëtzebuerger eSports Federatioun. Natierlech sti mir als LESF fir de Gaming a promouvéieren och den eSports an de Gaming. Wat mer zesumme mat der Jugendkommissioun hei gemaach hunn, ass einfach d'Idee, fir de ganze Gaming ze presentéieren. Dat heescht net nëmmen den elektronesche Gaming, wou mer Organisatioune wéi Videogames hunn, hunn Team Lëtzebuerg an nach weiderer, mee och de Boardgaming, de Boardgaming an do hu mer Social Gaming Lëtzebuerg hei, eng vun de gréissten Organisatioune wat Boardgaming ugeet. An dat war einfach d'Idee, déi ganz Bandbreet vum Gaming ze presentéieren. Dann gi mer elo eng Kéier iwwert de Gaming Day hei an der Hall Polyvalente zu Schëffleng an da presentéiere mer eng Kéier déi verschidde Stänn an Organisatiounen. Moien, mäin Numm ass Claude Wirtz vum Social Gaming Lëtzebuerg a mir sinn elo hei zu Schëffleng op dem Game Event fir Brietspiller, alles wat e bëssen Mat richtegem Karton, Kaartespiller, alles wat ee sou kann mat Kolleegen op en Dësch spillen. Do ginn et tonne Spiller, et gëtt all Joer e puer dausend neier, dofir hu mer eng kleng Selektioun hei. Ee Spill wou mer besonnesch frou sinn driwwer ze berichten, dat ass de Schichtwiessel vum Café, deen zu Esch elo opgaangen ass, e Brietspillcafé. An dat ass eigentlech eng Nouveautéit fir Lëtzebuerg. Dat ass de richtegen éischte Brietspillcafé, wou een dann och kann higoen an e Spill probéieren. Mir hu fir kleng Kanner, fir manner kleng Kanner a fir ganz grouss Kanner hu mer Saachen dobäi. Do ginn et Saachen iwwer Marvel, wat elo zimlech an der Moud ass. De Prinzip vun de Spiller ass eben ëmmer, muss een een hunn, deen d'Reegele kennt, engem d'Saach erkläert an dofir si mir eigentlech do. Mir, eis, meng gréisst Freed ass et ëmmer, fir engem eppes ze erklären an ze gesinn, datt et deenen anere Leit Spaass gemaach huet bei engem Spill, wou mer probéiert hunn. Ob et elo eppes ganz Einfaches ass wéi de Schichtwiessel oder eppes Komplizéiertes ass wéi de Villainous vu Marvel oder esouguer Terraforming Mars, wat e Spill ass, wat awer e puer Stonnen dauert. Dat sinn alles ënnerschiddlech Saache vun deem nämmlechten Hobby, fir d'Leit ze spillen bäizebréngen a fir Freed um Spillen ze hunn. Dat heescht och emol gäre verléieren oder net rose gi wann ee verléiert. Mir hunn zesumme mam Jackie, also dem Proprietär vum Café, hu mer ons geduet fir e Spill ze entwéckelen An do hu mer, si mer op d'Iddi komm, sou e klengen Hommage un d'Leit, déi an de Minne geschafft hunn, an dofir de Schichtwiessel bei de Minettsdäpp. Et ass esou en Einsteigerspill, dat heescht, esou wéi Der hei gesitt, hei riicht sech un Leit, déi reegelméisseg spillen. An hu mer ons geduet, et feelt eppes, wat esou d'Bréck mécht tëschent normale Spiller an tëschent esou méi méi erfuerene Spiller. An dofir hu mer, baséiernd e bëssen op Mensch ärgere dich nicht, hu mer dat Spill hei gebaut. An et geet einfach nëmmen drëms, säin Minnenaarbechter duerch d'Schicht ze bréngen, dass en heem ka kommen. Et spillt sech zu zwee a mir kënnen och am Teams spillen zu 4. A wéi gesot, wann der esou kuckt, d'Entrée vun deene verschidde Minnen op um Spillbriet, dat sinn déi verschidde Minnen aus dem Süden. Also mir hunn Esch, Fond-Gras, Zowaasch a Rëmeleng drop a mat esou klengen Erklärungen, wat wat een do ka besichtegen a wéi d'Leit fréier geschafft hunn. Also e bëssen vun allem dran. Ech sinn de Raphael Kaufmann, President vun Videogames.lu a mir organiséieren de Gaming Café. dee reegelméisseg am Joer all déi jonk an déi net esou jonk Gamere versammelt, fir zesummen ze zocken. Mir konzentréieren eis do op familljefrëndlech Spiller, méi awer och kompetitiv Saachen, wéi zum Beispill d'Fighting Games, déi elo och hei hanner mer lafen. Dat mir elo hei derbäi sinn, verdanke mer der Jugendkommissioun vu Schëffleng an der LESF, der Federatioun vun E-Sports vu Lëtzebuerg. Mir maachen eis Events normalerweis zu Koplescht, mee vue dass mer am Moment Schwieregkeeten hunn do de Sall ze kréien, si mer e bëssen am ganze Land vertrueden. Dat heescht, wann dir eis Eventer wëllt matkréien, kommt einfach op eise Website videogames.lu oder bei eis op Facebook fir iech iwwer déi nächst Events ze informéieren. Jo moien, ech sinn den Eric vun Team Lëtzebuerg an mir organiséieren haut d'Mario Kart 8 Turnéier hei um Gaming Day zu Schëffleng. Mir maachen haaptsächlech Online Turnéier am Beräich Nintendo wéi Smash, Mario Kart an Splatoon. An jo eis kontaktéiert een haaptsächlech iwwer Facebook oder halt um Discord Server vun eis. An wéi gesot, ech wollt nach Merci soen un d'Schëfflenger Jugendkommissioun, dass mer haut kënnen hei déi Méiglechkeet huelen, eis ze presentéieren.